More like what Veekee James is doing now, using her husband for content. You know, you rent husband, you hire husband so that you're using him for content on social media. That's what Veekee James is doing now. And that's what Jaruma has been doing for you guys since 2015. Oh, okay. You're saying Veekee James married her husband for content, and that's why she's. Oh, I didn't say she married him for content, but that's what it looks like, right? Did you guys hear that? Eh? Kayamata babe. Wetin be your problem? What did you just say? You say Veekee James marry the husband for content. They ask you the same question again. You wan come dey do conny conny. You better enter house. If your marriage to your husband, your alleged husband, e fail, no come use that matter take drag Veekee James. Abi you no see the kind elaborate wedding wey Veekee James and the husband do? Abi your eyes close? Does that look like a marriage wey they just do? E be like say na the more you look, the less you see, be that marriage. You know how much Veekee James spent for that marriage? If man dey do wetin him wife like, even if the man dey wash toilet, dey clean ground, and the wife dey show am as content for social media, is that your business? Una many o wey no want make Veekee James enjoy her husband. Well, you don join the likes of Uche Maduaku. Wetin be una problem? Wetin Veekee James do una? How e come take be say Veekee James marry her husband because of content? As you have accepted say you marry your husband because of societal pressure, just because say you no want make dem dey look you say you no marry, say you dey use your husband dey create content. Veekee James marry the husband because say they wan marry because they love themselves. She find the husband, say the husband love her, and she herself love the husband back. So they got married, and the marriage was large. You know how many celebrities dey there? But as for you, we no know the time wey you take marry. But wetin be your problem? You just indict this girl and you just lied on her on this blue app. You still wan use your own take spoil her own. Ah, Kayamata babe, enter house. Wait, so the time wey your head turn, when you dey rehab, e be like say they never correct am well. You better go back to rehab. Make dem make sure say they do everything well. Because that igbo and coke wey you be dey take, e be like say e never clear for your eye. Una, you dey craze? Wetin be your problem? Wetin Veekee James do una? If una no get anything to talk, make una enter house, make una leave Veekee James. Yes, we dey see some of the things wey dey do. The husband want am. Abi una dey the man life? Some men dey do as if say they no sabi talk o, they be quiet types. Whereas na dem be wahala. The husband look like person wey be say dem dey control. Na puppy him be, na man him be. So the way wey Veekee James dey carry her husband come out, you come feel say the man no come like am. He just dey follow the woman dey come out like that. Of course, no. The man love it. The man like am. Na una wan help Veekee James marry the husband. How that one come take be una problem? My darling people, make una help me give answer to this Kayamata babe o, Jaruma. Make una help me answer and make e leave Veekee James for the husband. Na the only thing wey I fit talk because I no wan give am another woto woto. The only thing wey I dey see so e be like say the rehab wey e go before, everything never clear well. E need to go again. Make we know wetin dey play. My darling people, it is what it is. Whatever is your opinion, oh yeah, put am for the comment section. I come in peace.